Nyob zoo tag nrho ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus nyob rau saum YouTube no. Mas yog li hnub no kuv mus nrhiav tau ib qho xov xwm uas txaus ntshai tshaj plaws thiab tsis txaus nreeg hlo li na. Xws li nej pom tus txiv neej uas tab tom tuav lub phaj thov nyiaj ntawm no yog thov khawv ntawm no yog, tam sim no nws tau tshwm sim los rau sab Nyab Laj qab teb nyob rau lub Theem Huav, teem Theem Huav na. Xws li ob hnub ces nws nyob rau Xa Las na yom, tam sim no ces nws ho tshwm rau Theem Huav thiab. Mas yog li tus tib neeg no tau thov khawv rau txhia chaw na, nws tau hnav ib ce khaub ncaws dub dub thiab nws tau pleev ib tug dub ceb muag tshaj plaws li yam uas tsis txaus ntseeg hlo li. Plaub hau los kuj ntev ntev thiab. Mas yog li raws li lawv tshaj tawm xov xwm los, mas cov tib neeg no ntshe nws yog ib phaum na, nws yog ib phaum uas ua li ntawd na. Xws li nej pom qhov no, tus tib neeg no yog ib tug tib neeg uas txaus ntshai tshaj plaws li, yog li ntawd peb xav muab faj rau tsoom niam tsoom txiv uas nej nyob hauv vaj hauv tsev, yog hais tias lam muaj tej tib neeg los thov khawv li no nej yuav tsum tau ceev faj rau ntawm nej tus kheej. Thiab qhov zoo tshaj plaws nej tsis txhob tso nej cov me nyuam coj mus tawm ua si sab nraud. Yog hais tias ho mus ntsib tej qhov xwm txheej txaus txaus ntshai li no, yog hais tias yus laus tsis nyob ntawd ces tej zaum tsam ho muaj teeb meem rau yus tej me tub me nyuam nyob tom vaj tom tsev los kuj tsis paub thiab. Mas xws li cov tib neeg no mas kuj nyuam qhuav tshwm sim los tau ob peb lub hlis los no xwb, mas nws yog ib qhov uas xwm txheej txaus txaus ntshai thiab. Cov me kwv tij phooj ywg sawv daws, qhov no peb nyuam qhuav tshawb pom tshiab tshiab tam sim no hais tias qhov xwm txheej no yog xwm txheej tias cov tib neeg los thov khawv li no mas nws tias nws los mas nws tsis ho tias los tej tus dawb dawb thiab. Nws muab pleev ceb muag tag npaum li no, yus los kuj tsis paub hais tias xyov nws yog neeg dab tsi thiab, xyov yog tias neeg Thaib neeg Nplog los yog neeg Nyab Laj los neeg Suav na yom, tsis muaj leej twg paub txog li nws lub ntsej muag li. Vim rau qhov hais tias nws muab foos dub dub lawm na, foos dub dub lawm ces nws hnav ib ce khaub ncaws kuj dub dub thiab. Mas tam sim no los rau Theem Huav lawm na, faj los rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob rau teem Theem Huav. Mas yog hais tias nej tau pom tus neeg no thiab nej tau ntsib cov neeg no, nej yuav tsum tau ceev faj tshaj plaws rau qhov hais tias uas nws tsis tau tsim teeb meem rau nej. Raws li xov xwm tshaj tawm los mus mas cov tib neeg no mas nws tsis yog ib tug xwb, nws yeej muaj coob. Mas yog li ntawd kuv thiaj li yuav muab tshaj tawm los rau thoob ntiaj teb ces tsoom niam tsoom txiv sawv daws yuav tau ceev faj. Yog leej twg lam mus ntsib cov neeg no mas yog ib qhov xwm txheej uas txaus ntshai li thiab. Mas yog li ntawd cov tib neeg no tam sim no nyob rau Theem Huav, vam thiab cia siab hais tias tsoom niam tsoom txiv nej yog muaj me tub me nyuam nej cia cov me tub me nyuam mus kawm ntaub lossis puas yog kawm ntawv tej nej yuav tsum tau ceev faj thiab nej ho yuav tau xa mus kom txog rau ntawm tsev kawm thiab thaum los los nej yuav tsum tau mus tos kom los txog tsev tso, nyob tsam es ho mus tsis muaj hmoo ho ntsib tau cov neeg phem no nws yog ib qho uas txaus ntshai tshaj plaws li tiag. Mas yog li ntawd nws thov nws los thaum uas lub sij hawm nws los thov hauv tsev na yom, nws los thov hauv tsev nws thov tau dab tsi tag nws yuav muab yus tej me nyuam me me coj los nyem caj dab lossis puas muab yus tej me nyuam coj mus ua cas los kuj muaj thiab. Xws li nej pom daim duab uas nws tab tom tuav tus me nyuam lub caj dab ntawm no na yom, qhov no yog ib qho txaus ntshai kawg li na. Tsoom me phooj ywg uas nej tab tom muaj cov me nyuam me me uas nyob hauv vaj hauv tsev thiab nej yuav tso mus kawm ntaub kawm ntawv tej nej yuav tsum tau ceev faj. Twb tsis hais lawv no yog xws li kuv, yog hais tias kuv muaj me tub me nyuam li ntawd kuv yuav twb yuav tau ceev faj rau qhov hais tias xwm txheej txaus ntshai li no. Mas xws li nej pom tus tib neeg ntawm no nws tab tom tuav rawv ib tug me nyuam lub taub hau no yom, ces qhov ncauj los ntshav li xwb na, nws yog ib qho txaus ntshai tshaj plaws. Xws nej pom qhov no, tab tom thov tau ib daim nyiaj yog 200 txhiab na yom, thov tau ib daim nyiaj 200 txhiab tab sis nws muab tus me nyuam ntawd ntim rau hauv lub khaub hnab nqa thiab no yog ib qho xwm txheej txaus ntshai tshaj plaws li. Mas qhov no nws tsis yog hais tias tsis muaj tseeb, qhov no nws yeej muaj tseeb kawg li na tsoom me phooj ywg sawv daws. Xws li nej yuav tsum tau ceev faj hais txog rau ntawm nej cov me tub me nyuam mus kawm ntaub lossis puas yog kawm ntawv, nej yuav tsum xa mus txog rau ntawm tsev kawm nej mam li rov qab los. Thaum tias muaj cov uas los xwb qhia lawm nej mam rov qab los, nws thiaj li yuav yog ib qho uas tsis nyuaj siab rau yus ntawm yus cov me tub me nyuam uas yuav mus kawm ntaub lossis puas yog kawm ntawv. Mas yog li ntawd tsoom niam tsoom txiv phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, mas yog li ntawd kuv qhov xov xwm uas kuv muab tshaj tawm los txog rau hnub no, ces kuv tsuas muab tshaj tawm los txog rau txij no xwb. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nej yuav soj qab saib thiab taug kuv lw thiab caum kuv mus los yav tom ntej. Kuv muaj dab tsab dab tsi xov xwm tshiab kuv thiaj li yuav tau tso tshaj tawm rau saum huab saum cua rau nej sawv daws tau hnov thiab tau mloog. Yog li ntawd kuv los ntsib nej li no xwb, ua tsaug.